Metei Baksida, Metei Hindu Matokram na Polkibano Haibigi Mtangda. Kitang aina miam the Punduk Serbe Wapamdi. Metei Hindu si Matokram no Orakuna Matamda, Ikoina Santidas Gosai Aduada, Pamhaiba Aduada, Aina Ninto Sina. Chanarakba Lila Drama to the Queen Ure. Marway Nakoi Ure, Rengul, Myanmar, Brahma the labor, Rengun the labor, Metei sing, I coin Metei, Meteron, Sing Patan and Gang Living J, Koi Metei, a Sing Metei sing J, Matamda, Manipurda, Maitra Baktagi, Ningtauna, Nampuda, Ramandi Drama Salanba, Nampuda, Sandon, Chenkai Aduada Idra, Namra, Nampuda, Hindu Ohinabo Honrapada, Madudaki Nantokuna, Adukumba Machoy Tadra, Maitra Bak, Iram the Masitado Laga, Adukum Lambda, Jumban Kaiban. Taudana Kulingduna Adukumba, Atopal Lepaxing the country sing the Metei Purup Kaya Masing Tingamdana, Hauji Kunda Leta Dun Lakrabani, Manipur Tadokuna, Tay Ladiba, Atopa country sing the Atopal Lepaxing the Atopa estate sing the Metei Isilino sing. Paksana, Adukumba, Kunda, Leta, and Lady Basida, Talaxida Moka, Haining Libadi. I could Iram them Manipursida, Iram them Manipursida, Asikumba, Kanglupki, Purupki, Daramagi, Adukuma, Tongan by issue Ihoke as Hagatuna. I could Metei Purupachi, Mutna Bina Makta. I could Asikumba, Lepak Nimagi Namada, Ipurup Iyati, Nimagi Namada, Kari Lakani, Kari, reaction Kari Lakani, Kari. Paul Lakani, I coina Metei, Ladyba, Metei, Purup, I coina, Maitrebak, Manipur Sida, Tuan by Jati, Purup, Mam, Himina, Ladybasida, Jati, Purup, Amana, Hunangana ba, Asikum Karim Kataina ba, Amana, Hunangana ba, Asikumba, Kangluki, Purupki, Iran, Saganabo, Honoriba, Asikumba, Asida, I koi, Nataiduna. I koi Asikumba, Jati Purupki, Tonganba Wakanji Tadokuna, I koi Puna, Hingminabo, Honagadra, Haraga, Asikumba, Lady, but Sivin Suati, why sensing at the gay, Litter Sabasing, Lepak Ningba Sabasingna, Nasidi, Jati Purupki, Kanglupki, Tongan ba, Adukumba, Wakalon Sandurupadi Nasidi, Medicpidiki, Major, we talk by Yabiki Pium the lady, Maramaduna Sikumba, Toduxing talked to the Maikoi, Masi, Ganana Karaida, Carino, Masi Babta. Naikwe Honabinaba Yamamatautai Masida cable network singda mass media singda Adukumba print media singda Adikituan ba Ladyba YouTuber sing Ladyba Facebook sing Ladyba Tuan ba CNN singda Aikoina Ure Asigumba Kanglupki Purupki Wakalnse Agoi Tadoktuna Yati Purup Manipur Sidai Koi, Metei Hacta Hingba, Metei Hactagi Lepak, Metei Hactagi ne Haibagi Wakalama, Sandonabo Honabasi Lebak Tibani, Haurangai, Metei Bank Manipur Sida, Tuan by Yati Purup, I koi Nishing Batoktraba Matam the Gay, Koi Hingminadon Lakrabani, Awana Tokayada, Tenkankayada, Awana Saruja Minadon Lakrabani, Maramaduna, Asikumba Yati Purup Amabu Amano Hunangari Basingasi, Masi Atumatam the Leptuna, I koi Amato Ibagi Wakan. Kanminasi, Maramaduna Masida, Yatiki Purki Akanga Sharibo, Wangang Changang Singasi Targa, Equa Masi Toganing the Togoxing Toroko Yabaki, Pum Lade, Maramaduna, Tumatanda, Asikum Sinin Sing, Sandori Mazinji, Atubada, Chinen Sing Sita, Ngang Saki, but Tokersing, Sunning Tori, Asikumba, Tokersing Akanga Shabasing, Amam Sing Tora, Mamamta, Makoibu, Masaktal Kadre, Maramaduna, Maduki, the Maxiam Saddle, Totomsana, Nung Sabana, Maramaduna, Yaragadia Tumatam, they could put a Himina by the Mark Jati Purup, Manipur Sida, Jati Kanglup Purup, Equi Kutatoruk, Ladybird, Jati Purup, as a Punamana, Mating Pangre, Himinaga, Masida, Hunadna, Auji Sing Tam, Sing Mina, Tam the Kumbayadaba, Tamina Sing the Carbon Amdraba, Asikumba, Sahi Ani Helaba, Sahi Hum Saxelaba, Sibawada, Alcoina Sida. Kariani, I quickly, I won't labor Tindona, Adegi Kurung the labor, Shurung the labor dona, Mapan Tupungam daba, Shurung the labor dona, Kuruna Kaino the Machong Panba, Kuruna Kaino the Kainoto Weduna, I quay Layriba, Mapanda.
ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯆꯣꯏ ꯃꯆꯣꯏ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯐꯨꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯒꯤ ꯗꯃꯛꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯏ ꯈꯟꯕ ꯐꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯈꯛꯇ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯑꯁꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩ ꯐꯨꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁꯤꯡꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯂꯩꯄꯥꯛꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯀꯌꯥ masida foreigner indigenous people foreigner refugee kana hairisibu maitai phurup mayam outside country da outside manipur ge outside country sing da outside mapan gi lepak sing da leibo maitai phurup sing jibu mi top sing na kari mo hairam gani maram aduna ikoi karino kaino khannaraga hena afaba lambi dai koi khannachi masida hunru hunru ngangnaraga leipak wathok thok na bagi damak leipak ki oiba che na ba wathok la thok thorok na bagi damak adugumba mamai sum laga akhang hai saba asi thado asi maramaduna ai koi apun bagi wakhan se amuktang sanaje amuktang sagat na bai koi honamina je apun bagi wakhal apun bagi punna hingmina ba malem pithribi je koi imung amatene haina leiram matam jida amaga hunnadra amaga kang khong chaina ba kanglu phurup amaga hunru ngang na ba aikoi gi piklaba lamdam manipur sana leipak lamdam maitraba kanglaipak asida aikoi amana amagi jati phurup amagi lamdam adugi phurup adugi kuki gi jaga naga gi jaga maitai gi jaga asigi jaga aikoi masigi wakalon thadoksi leiminari bai hingminari bai koi jati phurup punamak aikoi democracy satpa leipak asida aikoi dharmada khenaba leitraba ninging mana thajaba dharmada aduda base tawraga pangang pangjak chakpa aikoi maitai hindu amoina maitai hindu singna aikoi jaga da maitraba iramdam masida khungang khuding da lamdam khuding makta leiriba umang lai singda chandon chawa thindra adukumba umang lai harawbada jagoi khute kaya katna adukumba sahi lising kaya sahi nising thoktraba matamdagi sahi kayadagi umang lai adukumba maitai hindu na chandon chawa thindna adukumba magi lamdam magi khungangda achauba role lodna adukumba umang lai da thajaba thamdna ira thonina lagliba sida chayetnaba adukumba khetnaba ungkhatnaba lambi sinba masi afabu oiroi adagi ipong na miyam da hojik dharmagi oiba lalama chathanaba silliba thawong amasu ure masi dharmagi ba lalama haunaba manipur da kanagumba phurup kanglup amana sillabra haibagi singnaba leire masi athu matamda masi thadokudubani aikoi punna himinana bai damak mana chaningba mana latningba lai drama mana chaningba mana ningjaba adugumba adu kaisu kaide mana chatningba dharma magi laisang mandir singda chatlaga magi apamba dharma sandokpa kaisu kaide aduga migi dharma migi phurup jati phurup amabu hunna ngangba asigumba aikoi ure yamna warak wati ba haiba saba masida mito mian cha singna parakpa dharma aibsida mito mian cha yamna haina sing yamna hai singba dauna yamna khuloi ba dauna ngangli sakli ba sing karai dono artist sing da phawba thousand rangang ba artist sing maram cha dana sikumba sinarakpa aikoi ure maram aduna mito mian cha foreign mito mian cha sing na purakpa dharma lining laison ka haibu wafamji ikoi asi to tom nan pandaba yarta bi wari ne kanagi phurup kanagi dharma kanagi jati dono noina masi atano sing na ngang ni wafamje masi sing na leiba to ma jati phurup sing na singmi sing na ji christian dharma chale masi singmi sing maruina manipur leiba jati phurup singmi sing sigi masagi haurakpagi masagi dharma rasibo moibura noina singna je tampakta leiba jati phurup amabu singna bara noina singna jikana dano maramaduna asikumba jati phurup amagi dharma amagi maramda ngangba yadaba sikumba ainge dukumba amalairibani athingba ma maramaduna masi aikoi punamak masi wakhan tana bab taminaduna ungkhanna ba yaba thabak che amu hana tobigano haibu wafam thamjari